Me hoki ake tātou ki ngā tikanga tūturu a te Māori, hei ako i ngā kaupapa mātauranga ki ā tātou tamariki mokopuna. Ahakoa e 9 tau noa iho te pakeke o Levi Hartley, kei te karamatamata a ia o te tākaro Taekwondo. Ko ngā taonga tūturu, te whakaaturanga hou i whakarewahia ki te whare pupuri taonga o Whakatāne hei whakanui i ngā toi Māori. E aku nui, e aku rahi, rarau mai anō. Me hoki ake tātou ki ngā tikanga tūturu a te Māori, hei ako i ngā kaupapa mātauranga. I tūāpapa i whakatakotohia ki te hui tikanga i tū ki te marae o Waiaua o Pōtiki. He huinga tēnei i whakaritehia kia whai whakaaro ngā kaiako kai ngā kura o te rohe mai o Pōtiki ki te ki te kaha ki ō rātou ake tikanga. E kīia nei e tātou ko te restorative justice. Kei te tuwhera te mātauranga ki ā tātou tamariki Māori, koinei tētahi o nā whakahau nui i tēnei hui tikana. Kua roa mātau e whai ana nā tikana a tauiwi mā, kei raro e putu ana wa tatau tamariki, me hoki anō ki nā tikana a kui mā, a koro mā, kei reira nā tauira mō mātau ngā kaimahi i roto i nā kura. He maha tonu nā kura kua whai i te ara o te kura o Tōrere kia hoki ai rātau ki ō rātau ake tikana I te tahua pūtea a te kāwanatana i tēnei wiki, 20 miriona tāra ka haere ki nā tauira Māori kai te reana kura tuarua ki te kura auraki. Mō te tumuaki o te kura o Tōrere, ehara nā akorana tauira, nā huarahi akorana anake mō nā tamariki Māori. Ko te tūmanako nui kia aro mai a Ngāi Tātou te Māori ki te reo me ōna tikanga, ā, kia whāngaihia nā tamariki Māori ki nā kura Māori, nā kura ā-iwi, kura kaupapa, wharekura. Ā, koira te, te wawata nui kia aro mai Ngāi Tātou te Māori. Engari kai te noho kuare pea Te nuinga whakapono ko te reo Pākehā te, te mea nui, he, kāre he take tā te reo Māori pea. Koira tāku e, e hiahia kia whakahuihui mātou, me pēhea te, te whakaara nā tikana Māori, me pēhea hoki te aro mai Ngai Māori. Tētahi āhua ki te tātai i a Rongomātāra. He nui tonu nā huarahi hai whakaarotana ki roto i nā kaupapa mātaurana Enari ko te pakana nui mō tātou ehara ki nā tari kāwanatana, rōpū ratona rānei, enari ki a tātou anō. Miri McLean, Te Kāea. Kia whakahaere ngātahi ngā mahi e tūmanakohia ana e Te Papa Atawhai me ngā hapū o Te Puaha o Waikato mō te oranga tonutanga o ngā rawa taiao o taua rohe. Nei rā te ara whakamua i pīkautia e te Poari Whanake o Huakina me Te Papa Atawhai o Waikato. Ko ngā tūranga kaitiaki o te mana whenua me Te Papa Atawhai te pūtake o te whakakotahi mai o ngā mema o te Poari o Huakina me ngā paukura taiao hei hanga he rautaki mahi tahi. Me hīkoi ngātahi ai māua i runa i nā kaupapa e pā ana ki tā rātou wāhi. I whakaritea tēnei haerenga ki ngā whenua hītori o roto o Waikato, Hei aro motuhake ki ngā tikanga me ngā painga ina kotahi te whakaaro. Koinei te pā tawhito o te tiotio. I ngā wā o mua koinei te wāhi i urutomo atu te ope pakanga o Tianara Cameron ki roto o Waikato. Heoi i tēnei rā ko te paihere te taura whanaunga i waenganui i Te Papa Atawhai o Aotearoa me ngā mana whenua te whāinga matua. Ki te whāriki ngā, ngā, ngā mea toimaha ki a tātou, ā, mā tātou nei ki te, ki te mahi tahi ki a tātou, nē. Hei mahi ngātahi ai i runa i ngā kaupapa kai roto o Te Awa Tūpuna o Waikato. I whati te taura whanaunga i ngā tau o mua nā te kore whai whakaaro o Te Papa Atawhai ki ngā hiahia o te iwi. Heoi i tēnei rā ko te oranga tonutanga o ngā kai tūturu o te iwi o Waikato, te tuna me te inanga ētahi o ngā take nui e kōkiri nei e te Poari Whanake o Huakina. Pirangi i a mātou nei he tikanga mō te rā tō rātou kaupapa anō i roto te Whitebait, nē? Ā, pirangi a mātou nei ki te tuhituhi atu tētehi ngā, ngā mea tika ana. Ko te hua nui i puta i tēnei rā ko te māramatanga o ngā taha e rua, he tikanga motuhake te mahi tahi hei painga mō te taiao, whenua hoki. Renee Kahukura, Te Kāea. Me mutu te kai tarukino, te inu waipiro, te tūkino tamariki. Koinei te karanga a ngā mema kēnge o mua. I te rā nei kai te kauhau rātou ki te hunga taiohi o Tokoroa, me te tohutohu anō he huarahi i tua atu i te ara o Hātana. He hōnore, he korōria, he maungārongo ki runga i te whenua. Rere ana ngā karakia ki roto i te tāone o Tokoroa, he inoi kia whiti mai te rā. Mō te Merikara ki Āwherika ki te Tonga, hoi ko te whakawhētai matua kia whakatikatika te huarahi mā te hunga rangatahi. Haria mai tō rātou aroha i roto i ō rātou whakaaro mō, mō ngā rangatahi i tēnei rā, kia mōhio rātou ki ngā huarahi e pā ana, ahakoa e, e kaupapa anō tō rātou i roto i ngā, i runga i ngā, ngā motu paika. Engari te kaupapa tūturu ko te Atua. He hui i whakarauika mai ngā māpū motopaika kia whiu te pātara pia ki te taha, kia kapo ake i te karaipiture o Ihu Karaiti. But if they don't start. Ko tā mātou wero ki te huna ranatahi, me kaua e tīmata, ko tēnei te huarahi tika. Just don't do that stuff. I know that it, that it nearly killed me. Hoi mā ngā tari Māori o te Kaokaoroō Pātetere i tautoko i te whakaaro kia akiaki te hunga taiohi o te rohe kia tū pakari kia kaua e taka ki te hē. Kua haramai ēnei toa o Hīona ki te kawea mai ā rātou kōrero, ō rātou pūrongo, ki te hiki ake te hīkaka o ngā rangatahi o tēnei takiwā, o Tokoroa, nō te mea kāore e maha ngā mahi mō ngā rangatahi o tēnei takiwā, ahakoa he tāone iti, ka taea tonutia e te kī he hua anō. He huarahi anō mā te hunga rangatahi o tēnei takiwā. Pōtaka Maipi, Te Kāea. Ko ngā taonga tūturu, he whakaaturanga hou i whakarewahia ki te Whare Pupuri Taonga o Whakatāne. He kaupapa tēnei hei whakanui i ngā toi Māori, he whakamaumahara hoki ki ngā hōia Māori i haere ki ngā pakanga o te ao, me te whakahōnore anō i tētahi o ngā mōrehu hōia nō te waka o Mātaatua. He taona tūturu, koinei te whakaaturana kei te whare pupuri taona o Whakatāne, e rua ōna nei wāhana, he hana whakaata me te mahi toi, kua pai here ki nā āhuatana nō nā iwi moutere. I've come here to share, I'm being hospitably looked after. Kua 30 tau ahau e mahi ana ki roto i nā mahi toi, e whai wā ahau ki roto i tēnei whakakitena nā runa i taku whanaunatana ki a Terry. Enari ko te pūtake nui o tēnei whakakitena ko nā hōia Māori kai te ora tonu. Ko rātou nā taona tūturu. He mea nui rā tēnei i te mea torutoru noa ngā mea kei te ora o roto i tēnei, o tēnei rohe i waenganui i a Ngāti Awa rāua ko Tiko, ā, ko ahau tētahi. Ā, kei te kāinga tonu anō ētahi, engari, ā, ka pā e haere i runga i ngā āhuatanga pēnei. Kei te mihi ki ngā kaiwhakaara i te kaupapa, ki te whare taonga, o Mātaatua e tū nei i roto o Whakatāne, ā, me nā mihi hoki ki te tangata whenua, ki a Ngāti Awa, ki a Ngāti Pūkeko, ā, nā rātou te āwhina nui, ā, me kī he whakatutukitanga i te kōrero, ā, i kōrerohia ai i roto i ngā rā, ā, kia tāwhārautia a Mātaatua. Ka haere tēnei whakakitena tae noa ki te tuarima o Hononoi, nō reira me haere i mua i te katina. Mere McLean, Te Kāea. Ā, kāti ake he aro atu ki ngā whakapau kaha o runga papa hākinakina te titiro, hei muri tonu mai i tētahi paku whakatā. I tūtaki atu a Te Kāea i te whetū maiangi e iwa tau te pakeke, e miere nei i ana hoariri i ngā whakataetae Taekwondo o te motu kia mau tonu mai.